الحمد لله. الحمد لله الذي جعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah pada malam yang mulia nyoe, di mana Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar selawat dan salam geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah. Ini buka catatan, Bu. Nyoe lagée lôn doa masjid. Pertama sekali, yang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, teungku-teungku masyarakat Gampông Rukoh yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan, dan juga yang ulôn tuan hormati, keuchik masyarakat adat Gampông Rukoh yang ulôn tuan hormati, dan juga tokoh masyarakat, saudara-saudara ban bandum yang ikut berpartisipasi dalam menyukseskan acara geutanyoe malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati, dan juga kepada masyarakat cinta Gampông Rukoh yang ulôn tuan hormati, dan kepada adik-adik lôn tuan mahasiswa dan mahasiswi yang hadir yang sangat ulôn tuan sayangi, kemudian juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah, walid yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Dan juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Teungku Ustaz moderator acara yang ka geuhôi ulôn tuan dudong di keubah ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, siat teuk akan lôn tuan sampaikan ubena ilmu yang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn. Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dah ya. Nyoe ibu bapak, malam nyoe lôn tuan meulakée meu'ah. Mungkin hana lôn tuan sampaikan nibak panitia, terutama sekali abang-abang lôn. Malam nyoe hana lôn tuan sampaikan lé tentang masalah Isra wal Mi'raj. Pakon keu jeuet meunan? Karena beuklam ban lheueh acara tanyoe di Blangko. Teurak cit. Man beda sagai malam nyoe hana apa. Beuklam na kanoe apam tanyoe jih. Meunyoe ka na idéh keupeue inoe lom. Meunyoe ka sabe-sabe ngon nyan kon hai tapajoh cit. Bungut tanyoe. Namun, pada malam yang mulia nyoe ibu bapak, dalam watée yang singkat nyoe, lôn tuan ingin menyampaikan satu cerita, satu sejarah yang mudah-mudahan nyoe jeuet keu iktibar dan gambaran bagi geutanyoe untuk menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Satu cerita yang menjadi tamsilan bagi kehidupan geutanyoe sidroe hamba Allah, tahudép di dalam dunia nyoe sampai ketika kembali ke alam barzakh, tempat transitnya kita dan tahu alam akhirat. Ibu bapak dan tuan dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ya, kita bercerita lebih dulu. Kita bercerita dulu sedikit, dan cerita inilah yang akan menjadi tamsilan bagi kita nantinya di ujung pembahasan kita. Dulu, nyoe dilée. Dulu, nyoe ulang-ulang kaji cit malam nyoe. Sebab meunoe kakak ibu lôn tuan bandum ya. Terkadang ka lheueh pernah kadang ibu bapak deungoe bak YouTube-YouTube atau bak TikTok-TikTok atau bak live-live streaming awak nyoe. Live streaming. Jadi nyoe mudah-mudahan jeuet keu ulang kaji cit. Dulu, nyoe dulu dah, dilée. Ada seorang pemuda yang begitu taat kepada Allah dan patuh kepada kedua orang tuanya. Ni Bapak ya. Na sidroe aneuk muda yang begitu taat kepada Allah dan patuh kepada kedua orang tuanya. Anak yang seperti inilah harapan bagi setiap kita orang tua. Bandum tanyoe ibu bapak berharap dak jeuet amanah berupa anak yang telah Allah titipkan kepada kita ini berupa anak, yaitu lagée pemuda nyoe bunoe taat kepada Allah dan patuh kepada kedua orang tua. Menjadi penentram jiwa bagi geutanyoe sidroe ureuëng cit. Bahkan bukan cukup hanya kita mendidik. Tanyoe tameudoa kadang-kadang di rumoh agar supaya anak kita itu menjadi anak yang saleh dan yang salehah. Tameudoa, tameulakée bak Allah dak jeuet aneuk tanyoe beujeuet keu ureuëng, beujeuet keu aneuk yang memang patuh kepada geutanyoe dan taat kepada Tuhan. Hék di rumoh, kadang bak masjid juga kita melakukan doa demikian bersama imam-imam kita. Juga di meunasah bersama teungku imum geutanyoe. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nyoe doa yang sering kita baca, yang di mana setelah doa ini akan kita tutup nanti dengan Rabbana atina fid dunya hasanah. Payah tuwoe tanyoe doa nyoe Bapak dan tuan bandum. Rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah, berikanlah kepada kami seorang suami. Nyoe bila tanyoe inong, berikan kepada kami suami, berikan kepada kami istri bagi kita laki-laki, dan keturunan, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami, ya Allah. Ni permohonan tanyoe. Ya Allah, neupeujeuet lakoe kamoe, ya Allah. Neujok keu kamoe lakoe yang itu lakoe yang penentram jiwa bagi kamoe. Lakoe di mana lakoe nyoe jeuet keu imum yang selalu bertanggung jawab untuk membimbing kami makmumnya untuk sampai kepada keridaan-Mu, ya Allah. Dan tanyoe lakoe nyan cit tameulakée, "Ya Allah, berikan kepada kami istri, atau meunyoe ka na inong, jadikan istri kami, ya Allah, yaitu istri sebagai makmum yang setia, yang senantiasa selalu mau mengikuti kami untuk kami bimbing dia sampai kepada keridaan-Mu." Nyoe kon nyoe tameulakée sabe. Nyoe sigohlom troh bak aneuk ilée. Tanyoe ibu bapak droe ban bandum tameulakée nyoe, terutama kakak. Nyoe lakoe tanyoe adak jeuet beujeuet keu imum yang senantiasa selalu sayang kepada kita. Bukan suami yang selalu membentak kita di rumah. Dak jeuet bék na lakoe tanyoe nyan jeuet keu ureuëng nyang seulalu geuipoh geupoh tanyoe di rumoh. Nyoe nyang harapan tanyoe. Suami nyang lemah lembut ketika menasihati. Meunyoe hana tungang tanyoe. Di meunyoe tungang tanyoe hana bisa ngon lemah lembut. Jadi lagée teuceurita malam nyan, iji na kadang-kadang meu'en jeuntet baru sadar. Na kadang-kadang meu'en bli mata ngon bli mata kaseb. Namun walau demikian, seorang suami yang menjadi imam yang bertanggung jawab membimbing kita bukan saja di dalam hal beribadah, bahkan di dalam kita sehari-hari dia juga membimbing kita untuk menjadi istri yang salehah. Nyoe makanya ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mandum tanyoe inong berharap demikian. Semua perempuan itu ingin menikah dengan seorang perempuan mendambakan kebahagiaan berkeluarga dunia dan akhirat. Namun kenapa kadang sithon dua thon tanyoe meukeluarga, keluarga kita centang perenang, taleuek teumaleuek, paké mupaké sabe-sabe tanyoe. Kenapa? Karena imam yang kita dapatkan tidak bisa kita jadikan sebagai imam adanya. Biôk salap tanyoe. Biôk kadang rayeuk su tanyoe. Meunyoe model nyoe imum, paki tunggu, saba mantong awak nyoe ka naseb tanyoe. Dak tamita laén dak nyan cit meuteumé. Model nyan cit. Dan tanyoe bapak juga demikian, abang lôn tuan ban bandum adék. Kita berharap istri, istri yang menjadi makmum, makmum yang setia selalu mau mengikuti imamnya untuk kita bimbing mereka. Istri yang salehah. Tapi perlu kita tahu, abang lôn tuan ban bandum kakak. Yang terutama tanyoe nyang agam. Tanyoe ibu bapak, terutama tanyoe nyang agam adék, istri yang salehah itu bukan dicari, dibentuk. Istri yang salehah itu bukan dicari, dibina. Hana musti aneuk dayah peurumoh tanyoe beujeuet keu istri nyang salehah. Betapa banyak istri orang-orang itu nyang berasal dari dayah dua lhée thon lheueh meukawen ngon agam nyan, kemudian suami tak bisa membina, akhirnya jilbab hana pakai lé, ujoe kalon. Padahal dasar daripada istrinya itu dalam dayah. 3 thon 4 thon lheueh nyan ka pakai daster. 5 thon 6 thon lheueh nyan teubiet u keudè hana lé jilbab. 7 thon lheueh nyan ngon bajée éh ibu-ibu itu jeuet teubiet. Tapi betapa banyak yang istri kita itu berasal dari sekolahan, kadang hana sikula, karena pandai suaminya dalam mendidik, namun ketika itu istrinya pakai cadar, jilbab hana teubuka, dan ho geujak teututup aurat. Kenapa? Karena suami pandai dalam membina istrinya untuk menjadi istri yang salehah. Salehnya seorang istri, salehahnya seorang istri tergantung bagaimana keadaan suami membinanya. Nyoe abang tuan ban bandum. Tapi perlu kita tahu juga dan kita ingat, walaupun inong tanyoe membuka aurat, inong tanyoe nyang tukang peubuet, namun nyoe tanggong jaweueb tanyoe singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Dosa dia membuka aurat, dia yang menanggung. Namun kewajiban tanyoe sebagai seorang suami akan geulakée singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Seorang suami, pemimpin bagi istri-istri mereka. Seorang ayah, pemimpin bagi anak-anak mereka. Yang kita pimpin akan kita pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Walaupun tanyoe le ibadah, bah. Walaupun kita banyak iktikaf di masjid, Bapak, kalau inong tapeudiyeu bermaksiat kepada Allah, han lheueh tanyoe di pengadilan Allah singoh di uroe kiamat. Han lheueh. Bék tapike ka geutimang tanyoe lé malaikat. Pulan bin pulen dari rukoh ék keunoe. Kon ka ék. Meunan geutimang lé malaikat brat blah neun biôk. Tamong dalam surga, apakah kita akan selamat? Belum tentu. Bagaimana keadaan istri kita di belakang nantinya? Meunan ék inong tanyoe. Geutimang lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Oh mak. Anco dak buah mancé-mancé. Umpama lagée nyan. Biôk malaikat. Mayang na, gogo na, gogo aneuk. Puasa, kalau na ureuëng rumoh geupuasa, malaikat kau hana meubuka, ro-ro lôn inan atau dipu. Tôm aurat, gampông lôn su uah malaikat. Dalam gampông lôn daerah perkotaan malaikat. Hana meunging-nging kamoe tôm aurat. Lagée biasa. Oh, meunyoe lagée nyoe majik hana selesai bunoe. Jadi kiban cit malaikat, macet keudeh. Malaikat, pulang. Hari ini saya akan menuntut keadilan. Keadilan peue? Saya tahu dulu waktu di dunia banyak pengadilan, tapi sedikit kami mendapatkan keadilan. Pengadilan rata sagoe malaikat, namun keadilan itu selalu memihak. Dan saya tahu dan yakin bahwa ini pengadilan Allah yang menghukum begitu adil, walaupun kesalahannya sebesar biji zarah. Jadi, lôn hana sôk jilbab malaikat. Lôn hana seumayang, wahai malaikat Allah. Suamiku tak pernah memerintahkan hal itu kepadaku. Setelah dia mengambil kewajiban ayahku terhadap diriku, setelah akad nikah, qabiltu nikahaha bimahrin al-mazkur hala, lôn teurimong nikah aneuk bapak pulan ngon jeulamé sekian manyameuh tunai, sah, sah, lheueh nyan, jih jih, lôn ilôn. Ih, ibadah yang selalu dia berusaha untuk membahagiakanku. Ipeudong rumoh keu lôn, bloe bajée nyan ona keu lôn, imita moto na keu lôn, bloe Honda na cit keu lôn, bloe mainan na cit keu lôn, kemudian lheueh nyan. Namun di bidang perintah Allah, malaikat, dia tak pernah mendidikku. Mayang toh lakoe makcik, ye nyang teungoh meutapih-tapih keuneuk tamong syeuruga. Tanyoe teungoh santai, tanyoe ka lapang teungoh. Kui malaikat, "Bang, bang, bang, bang," noleh. Balik, kalon. Bang kalon lé, nyoe inong bang. Meunurot keu ribu nyoe malaikat. Kita sementara anak dan istri kita di rumah masih bermaksiat kepada Allah. Rayeuk beban dan kewajiban tanyoe lakoe, Pak. Maka jikalau ureueng inong mangat tamong syeuruga, lapang awak nyoe, mudah awak nyoe. Lôn keudeh, bro. Mai lôn na paki cit inoe. Paki-paki nyang gét ju inan. Ma ai, peumayang. Mai tanyoe. Lôn laén. Pakon laén? Lôn hana kuseumayang, hana meudesya kah. Meunyoe kah Meutamah lom. Wajéb peugah. Dan tanyoe bang, walaupun hana taseumayang bang, hana taseumayang bang Haji, wajéb tam ureueng nyang larang orang lain untuk meninggalkan maksiat. Bèk tapike tanyoe ka maksiat hana hak lé tanyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Mantong na keuwajib Yue piôh juga. Yue piôh, bèk yue pakat, bèk pakat. Piôh kah? Mai kah? Lôn laén. Ma peue laén? Ikah na inong. Lôn hana inong, hana peue kupike. Ikah leubeh ka jok péng keu inong, keu aneuk, keu aneuk rumoh, lôn laén, lôn kawai meucre nyan. Nyang geutanyong, na katam? Na. Ikah ka meu'en, ilôn kumeu'en jih. Nyan. Jadi sebaiknya bila ka tatam ureueng laén, nyoe ngon tanyoe bèk Bagaimana cara membentuk istri yang saleh, yang salehah. Nyan. Kemudian, "Wa zurriyatina qurrata a'yun." Berikan kami ke tanyoe inan. Tanyoe aneuk tanyoe iwoe bandum, ban bandum kadang tajok bak kuliah, hana tajok bak dayah. Bak kuliah hana masalah. Ya kan? Berulang kali tuan sampai Pesantren bèk kamoe merasa leubeh daripada aneuk kuliah. Dan tanyoe aneuk kuliah dek jangan merasa lebih kalian daripada kami anak dayah. Kemudian juga demikian, meunyoe tanyoe tawoe Cok nyoe jih, oh, keu ibu kitab lôn hana kubeuet kitab lôn, ron nyan kumeungon. Bèk lagèe nyan, beusama tanyoe. Sama. Sebab bidang agama, meuninggai ureueng kiban tapeumanoe, main culok-culok na mayat lam bak ie. Ya kan? Kita butuh. Satu sisi kalian butuh Nah, mantong ju lam nyan jeuet. Tapi watèe kalon lé aneuk i tapeulaku ayah lagèe nyan, seunang até. Tanyoe lé nyan, ipeumanoe lé nyan, lé nyan. Mang jeuet tacok jeuet. Niet lagèe nyan hana sah barang. Kena adab. Ya kan? Nyang tukang seumeubeuet untuk aneuk TPA, nyang tukang Tukang pasang infus watèe ureueng sakét. Meunyoe hana perawat kamoe teungku tukang pasang infus, ék seulamat ureueng sakét. Watèe culok bak beutéh. Lheueh meuninggai ureueng sakét karena jarum infus, ha. Peureulèe kalian Makai di ketika tanyoe meurumpok lagèe nyoe di lôn tuan ban bandum ya, tanyoe na ngon aneuk beuet dan aneuk beuet na ngon aneuk kuliah, jangan saling merendahkan. Kiban cit, meurunoe, tanyoe nyang kuliah gohlom jeuet masalah seumayang meurunoe bak ngon tanyoe. Kamoe nyang hana jeuet matik-matik meurunoe bak awak nyoe. Lagèe nyan, supaya saling membutuhkan kita di kampung halaman. Majelis taklim, watèe-watèe libur meutuwah, kah jak beuet bak pesantren pulan. Watèe-watèe hana beulajar kah, kah tanyong-tanyong bak ngon-ngon kah, nyang teungku-teungku, supaya jeuet gata neuk, supaya seulamat mak ngon ayah singoh teuntang fardhu ain nyang geupeuwajéb lé Allah bak mak ngon ayah untuk peurunoe gata. Lagèe nyan. Sabab nyoe bang, ileumèe seumayang tapeurunoe bak aneuk fardhu ain ateueh ureueng chik. Di ketika Maka adék-adék lôn nyang kuliah-kuliah dek, adék-adék lôn nyang mantong-mantong kuliah jinoe dek, apabila ada masa luang kalian libur, datang kalian ke majelis taklim, datang kalian kepada ustaz-ustaz, datang kalian kepada teungku-teungku untuk meurunoe ayat seumayang, secara tidak langsung kalian ketika itu sedang berbakti kepada kedua orang tua kalian untuk membebaskan mereka daripada tanggung jawab. Sebab pakon, di dalam saboh gampông nyoe untuk jeuet keu sidroe perawat nyan fardhu kifayah. Meunyoe kana sidroe lam gampông, ya, meunyoe kana sidroe lam gampông nyang ka carông jeuet keu perawat, jeuet keu perawat, nyan ban saboh Nyoe lam saboh gampông beuna sidroe. Meunan jih nyan fardu kifayah. Ureueng meuraja nyan jih, nyan ureueng meuraja. Namanya gimana? Hanya teumapé kalau kamoe idéh kemudian hanya meurampot untuk puah-puah. Nyan. Tidak suku masuk nak tengok. Nyan hana meuraja ha teungku, nyang hana, hana aju, nyang meuraja, meuraja aju. Tiga nyan jih. Kan nyang meuraja, meuraja aju, nyang jak beutôi. Ho yakin nyang kenyang nyang puléh. Ubat sakét gigoe kon si macam. Kon si macam ubat sakét gigoe. Le dah aneuk batée na igiling pasal nyan yakin puléh. Gob nyang hana yakin, i batré di ro keunan han puléh. Geuh nyan. Dibayangin, no, ban yakin. Kejadian malam nyoe mendadak, tajauh-jauh hari dilée karena perencanaan, kemudian karena ada kesalahan teknis biuk mantong. Hana that, tapi acara tanyoe jadeh malam nyoe. Aneuk muda bunoe, di ketika dia berusia Geumarit ngon mak, sabab aneuk nyoe ucé ngon mak. Meunyoe masalah meukawen bak mak takheun hana peue bak ayah tanyoe, paleuet ipeudeuh. Peulom meunyoe gohlom trok watée, umu 23. Nyoe, dek, sikrek jih geumarit mak tanyoe, teuhadé ayah tanyoe. Cit ka lagée nyan. Kamoe kakak yo gawak nyoe seubeutôi, mandeuh ngo garang kamoe. Tamong keunoe, tanyoe sidroe peumimpin, nyoe ka pinah keunoe, nyoe ka pinah keunoe, nyoe ka pinah keunoe, nyang nyoe ka peuduek keudeh. Ka lagée nyan? Ngon inong tanyoe ujoe ka lagée nyan? Dandim tanyoe, kodim tanyoe, kapolsek tanyoe, meunyoe ngon inong, meunyoe i dua, inong ci ujoe. Trok u rumoh, nyoe ka tabun, nyoe ka mantap, kemudian nyoe ka cok, nyoe ka jijik. Beulangong ateueh muka tanyoe, ujoe keutée, han tateujeuet. Ka naseb tanyoe agam. Kon awak nyoe tong lôn lagée nyan cit. Ama tanyoe cit ka posisi tanyoe. Betapa banyak seorang suami terjerumus ke dalam maksiat. Kalau hana hati-hati, demi bék jeuet meuhok inong tanyoe bak tanyoe. Ya, perhati ya. Berbohong kita di luar sana demi istri kita tidak marah kepada kita. Ramé kamoe lakoe nyang musuh. Mak Batak mah. Mana dek tunggu abang? Kedai ni bang. Sherlock satu, Sherlock. Kirim. Teubiet. Tat jinoe. Nyan watée tabaca nyan ka han tuoh lé pikeran nyoe. Sapeue kon na, kupi-kupi tabeuet. Dak keudeh nyang teungoh meurumpok ngon-ngon siat. Ka treb hana meurumpok, teungoh duek ngon-ngon siat. Treb, treb. Yakin nyoe, tapeungeut na. Bang dek wah Nabi tatek treb dek bu. Kon peulaén dah bang aneuk kurang sehat. Bak kamoe agam. Memang pengaruh tak meuhop inong bak lakoe, ha? Pengaruh tak? Kamoe lakoe nyoe kakak, nyoe lakée meuah bang, lakée meuah kakak, lakée meuah ibu babang, ayo. Nyoe tabuka ju rahsia nyoe malam nyoe ada cit ka. Sapeue kon na? Dak awak nyoe boh kupi umpama jih kan, nyoe boh kupi hana awak nyoe marit, walaupun tem awak nyoe boh kupi hana nyoe kupi ya. Oh biya. Tidak kalon bak jih, kalon ho laén. Walaupun habéh. Maka sering saya sampaikan, keberhasilan seorang suami di tempat pekerjaannya, keberhasilan seorang suami dalam bisnisnya, itu tergantung bagaimana cara di istri melepaskan suaminya ketika seorang suami itu pergi bekerja. Inan ji, kalau tenang batin kamoe kerja, insya Allah, peue mantong nyang kamoe peubuet akan mangat. Tapi kalau batin kamoe hana tenang, awak nyoe peuleueh boh lakée nan droe laju. Tincu babah lagée babah baneng. Nyan walaupun kami seorang pengajar, dosen kami, atau siapakah kami yang bekerja, tak semangat kami dalam bekerja ketika itu. Tanya sidroe dosen, kita seorang guru. Meunyoe tateubiet beungoh dari rumoh, babah inong lagée babah cacak mingkaruang, ya, cacak mingkaruang. Peue nan ya? Uleue sarong, tincu keu lagée cacak kubin. Gini. Kita marit ikalon ho laén. Ndak semangat kita sampai ke kampus nanti ke tempat belajar. Nyang hana mangat ah, teumulai dan nyang mendikti dan nyang oleh-oleh kon pikiran kita nyoe. Hana mangat. Tapi ketika kalian itu enak-enak melepaskan kami dengan senyuman di pagi hari, oh ya Allah, semangat kamoe keureuja. Jatah woe poh 10, poh 12, nan duek nan mangat. Tuwoe kamoe keuhée, tuwoe kamoe keuhée. Kamoe tupah seumula meunyoe timang cara awak nyoe peuleueh kamoe seumangat, tapi kalau tincu babah laén kamoe lam na. Kadang-kadang bijéh han kon ukeue u barôh pucôk, u barôh kamoe pula kai, watée pucôk, na sadar kamoe, ah. Na mangat até. Tapi kalau seumangat, mangat cara awak nyoe peuleueh, seunyum kalian. Watée kamoe teubiet hana tuwoe awak nyoe jok ie, nyoe ayah, teuk mé, teuk grah-grah tanyoe teuk. Hai, tanyoe ilap lambung lagée ureuëng nyan, nyoe mé ie. Nyan trok u keudè, seumangat kamoe seumula. Até-até até. Hana kamoe tée, ya seumangat. Makanya ibu-ibu dan bandum, berusahalah. Walaupun beungoh malam bleuh tamupake, berusahalah senyum ketika kami di pagi hari ingin pergi bekerja. Berusahalah untuk tersenyum. Geuh nyan, usaha supaya lapang até kamoe. Dak awak nyoe meuhop-meuhop bak kamoe that sama cit. Lakoe awak nyoe cit. Ya até kamoe woe lagée nyan cit enteuk. Hana mubah pi lagée biasa cit. Jadi lebih baik ya, lupakan kesalahannya sebentar agar kita bisa tersenyum. Meunyoe lakoe meuhop bak inong kiban teungku, jarang itu terjadi. Jarang. Lam siribée dua, peujareueng teungku lakoe lôn rab tiep uroe tincu babah hai bak lôn. Nyan kiban teungku, meunyoe lakoe tanyoe tincu babah bèk tapeduli. Bèk peduli. Nyan walaupun tincu hana mangat até nya. Kiban nyoe. Ya, peduli, boh kupi, boh ju, buduk, boh buduk, boh ju, kemudian, ayo, orang kamar tanyoe, dua laén, ijuk, baki duek sidroe jinan. Jadi, biasa meunyoe ureuëng tincu-tincu babah, ha, tinggai sidroe. Na sutem peungon. Sakét, bagah beungéh, nyan cit mulat ju inan. Ubat-ubat na sutem cok. Ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah nyan. Mintalah seorang pemuda ini kepada istrinya, kepada ibunya, "Mak, sebenarnya sudah jatah rasanya, ka jeuet rasa jih ibu bapak ibu, lôn nyoe untuk menikah, membina satu rumah tangga." Padit umu kah meutuah? Umu lôn leubeh kureueng mak, nyoe karap itamong 30. Dak meu-20 uroe, 30 uroe teuk ka itamong 30 mak. Oh, nyang ka beutôi ka jeuet meutuah. Malam nyan diceritakan juga kepada ayahnya oleh ibunya. Aneuk watée nyan hana peugah sapeue lé bak ayah. Kemudian ayah juga menyetujui pendapat daripada seorang ibu. Dan akhirnya keesokan harinya ditanyakan kepada anaknya, "Nak, meunyoe oh tameukawen meutuah, apa sudah ada perempuan yang menjadi, yang harapanmu untuk menjadi istrimu, Nak?" "Kana, Mak, kana, Ayah. Aneuk si Pulan, tinggai di gampông Pulan." "Gét meutuah." Kemudian datanglah wali laki-laki ini untuk meminang, mengkhitbah, yaitu meminang kepada wali, bak wali ureuëng inong nyoe bunoe. Alhamdulillah, ketika itu pinangan daripada pemuda ini diterima baik oleh wali daripada blah dara barô watée nyan blah inong. Jadi, watée nyan ibu bapak peuteuntée akad nikah, ketika hari yang telah disampaikan, ditentukan itu sampai, masa disepakati itu datang. Bak watée nyan ibu bapak, terjadilah akad nikah di antara seorang laki-laki yang saleh dengan seorang perempuan yang salehah. Geuh nyan, ka meukawen. Jadi ka meukawen nyoe bunoe kon tinggai rumoh mertua, rumoh mak tuan. Maka adat tinggai rumoh mak tuan. Kebetulan, kebetulan ayah daripada linto nyoe orang kaya. Dia orang kaya. Ya. Jadi sigohlom geupeukawen aneuk nyoe, ternyata diam-diam ayah ini sudah membuat satu rumah untuk anak tercintanya ini. Ka geupeudong saboh rumoh untuk dia didik anaknya bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Nyoe umpama lagée nyoe, nyoe di rukoh moh rumoh ayah, di pugok rumoh umpama jih di daerah Kaju lah, pat lah pokok jiôh bacut. Nah, ya. Jadi sibuleuen setelah melangsungkan akad nikah, 1 bulan setelah pernikahan, tinggai di rumoh mak tuan, akhirnya seorang ayah tadi memesan anaknya untuk membawa pulang istrinya ke rumah orang tua laki-laki ini. "Nak, na lôn tuan ayah, malam singoh kapuwoe inong kah sigoe keunoe u rumoh. Na peue keuneuk yah peugah?" "Gét, Ayah." Duduklah ketika itu. Woe, duek, mak, ayah, linto, inong. Nyoe lagée nyoe meutuwah. Terutama payah lôn peuingat bak gata ilée, wahai aneuk lôn tuan nyang dara barô. Nyoe bak inong ilée. Sabab nyoe teuk bék salah paham gata. Nyoe kon makna jih lôn peugah malam nyoe nyoe untuk supaya aneuk ayah nyang linto nyoe bék hanjeuet leubeh kureueng ngon ayah gata, kon. Tapi peucit, nyoe malam nyoe peureulée awak nyoe teupeue. Gata linto aneuk ayah, gata dara barô juga aneuk ayah. Bandua awak nyoe sama, hana beda meubiôk bak ayah. Nyoe dak jeuet, nyoe beugét-gét that awak nyoe ingat. Jinoe ka lheueh yah peugöt rumoh saboh idéh di Kaju. Umpama, di Kaju, dapat Kaju hom, pokok Kaju ilée. Tatunyok ju ateueh ilée. Ho, rot-rot deh. Idéh di Kaju neuk ka lheueh yah peugöt rumoh saboh. Nyan rumoh nyoe yah jok keu awak nyoe dua. Bukon keu linto, bukon keu dara barô, tapi keu awak nyoe dua. Keu awak nyoe dua. Lakée izin Teungku Linto bak ayah dan mertua gata, ibu mertuamu untuk pindah ke rumah itu. Nyoe dara barô beuingat, kon lôn yue minah, yah yue minah awak nyoe dari rumoh. Rumoh gata meutuwah hanjeuet aneuk ayah leubeh kureueng ngon ayah ngon mak gata kon. Tapi peucit, lôn ingin mendidik awak nyoe supaya kalian bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Jangan berharap kepada orang tua. Meunyoe mantong udeb ayah oke hana masalah, teukeudi yah singoh hana lé. Mak gata ka teukeudi paneuk umu, yah ngon mak gata juga meninggai. Kepada siapa kalian nanti akan mengadu kalau tidak ada persiapan hidup mandiri kalian sebelum hari itu tiba? Nyoe jinoe mantong dua, singoh kadang na raseuki jeuet lé, na aneuk sidroe, kadang na raseuki lom na peuet, kadang le raseuki limong, singoh kadang raseuki le meutamah-tamah, kadang ka 12 rumoh nyang baru jok pimpeuet. Ngon tutu aneuk, ngon pimpeuet aneuk pat cok singoh, maka belajarlah mandiri. Gét ayah, keu lé dara barô. Nyan malam singoh ujoe marit ngon mak tuan ngon ayah tuan gata. Gét. Akhirnya malam besok duduk. Aneuk, mak. Geuh nyoe mak kon malam baroe na geuwoe lé ayah keudeh, kemudian kamoe kon ka geujok rumoh saboh lé ayah di Kaju. Peugah lé ayah geuyue minah keudeh, kon makna jih ayah geuyue minah nyoe hanjeuet leubeh kureueng kamoe. Berhasil kamoe woe lom. Nyang kurang teuntée cit, oh, laén dak keadaan. Singoh meunyoe teukeudi, singoh mak hana bisa kamoe udeb ideh mak, bèk mak tôp pintoe kamoe, oh kamoe woe, hana beungoh, kadang cot uroe, hana cot uroe, kadang seupôt, kadang cit teungoh malam, kadang suboh kamoe woe. Nyan teuntèe. Untuk persiapan, tunggu linto. Nyoe kamoe mantong dua, jinoe kadang singoh na lé. Ayah tujuan untuk geudidik kamoe bisa hidup mandiri deh. Geuyue mita keureuja bak kamoe. Lagèe nyan, ma. Jadi pajan. Lamari-lamari lam kama gohlom teupinah kiban nyoe. Lamari kamoe tinggai inoe mak, teumpat éh kamoe tinggai inoe. Bah keu kamoe meuudeb-udeb. Nyoe teumpat éh nyang tinggai inoe mak, meunyoe peureulèe éh nan éh jungoe ayah hana masalah. Tanyoe biasa meunyoe Kadang-kadang aneuk tanyoe ban meukawen, aneuk tanyoe linto deh di Medan. Di ketika sibuleuen inoe di rumoh tanyoe, kemudian dibawa oleh suaminya karena tugas di Medan, umpama nyan teumpat éh tinggai, nyan hana peue-peue pre teumpat éh ha, gop jih nyan. Pakat yah-yah aju. Malam nyoe ideh daéh. Hana seorang anak yang tak mengizinkan hal itu. Nyoe adék-adék lôn lagèe nyan cit, dek, tanyoe nyang ka geumè lé lakoe tanyoe, dek. Apabila na tinggai teumpat éh, na tanyong lé mak tanyoe jeuet mak éh, mak éh ju mak. Laju ayah-ayah inan. Tapi ingat, bèk meutabu-tabu mak iranup inan. Kontrol biôk geuh nyan. Jadi deungon telepon aneuk tanyoe, nyoe aneuk ka mak éh lam kama kah? Hana. Éh ju. Pakon mai? Hana beurani tanyoe teungku, teumpat éh aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe digulé-gulé ateueh teumpat éh tanyoe. Bèk kheun bak jih. Gulé-gulé jih nan. Nah ya, ka jeuet. Peutron keu aneuk nyan bunoe watèe nyan ibu bapak deungon dua bantai kopek, dua bantai gulé ngon ija limbot. Dari rumoh tuan nyoe dek serba salah. Tanyoe nyang tatron dari rumoh tuan serba salah. Apalagi inong tanyoe aneuk sidroe. Han tatron hana. Tuan tanyoe sang-sang tanyoe han jeuet leubeh kureueng ngon mak tuan tanyoe. Até han tatron tanyoe mah hana meurasa bebas. Nyang jeuet keu boh pikeran tanyoe meulintèe nyang tinggai rumoh tuan nyang keu inoe. Tapi adik-adik lôn tuan perlu kalian ingat, perlu kalian ketahui, apabila kalian ingin meninggalkan rumah mertua kalian, dak jeuet, berusahalah ketika kalian turun dalam posisi, dalam keadaan baik-baik saja. Nyoe beuingat deh. Walaupun umpamanya tanyoe lheueh mupake ngon adék inong tanyoe, kadang teungoh hana mangat tanyoe ngon mak tuan tanyoe, bèk watèe hana mangat nyoe tatron. Pajan cit, peuteun 2 buleuen, 3 buleuen. Butuh ureueng cit tanyoe, ha, ureueng cit inong, ha. Bèk jiôh lôn peugah. Tanyoe rumoh mak tuan tasewa keudè tanyoe pat laén tinggai ngon inong tanyoe inan. Kemudian inong tanyoe meungandong, meulahé, teutap rumoh mak tuan cit tapuwoe. Atau meunyoe setidaknya mak tuan tamè keunan untuk jak kalon aneuk tanyoe. Tanyoe peucarông tanyoe. Iklik aneuk, peue tacok, peue tacok. Lé Kon, han tateujeuet woe lé singoh. Dak teujeuet woe, malée tanyoe ngon ureuëng lingka singoh. Meunan jih, peuteun. Gutu. Minta izinlah kita kepada orang tua kita, mertua kita, nyoe yah lôn, oh lôn lakée idin untuk siat. Meunyoe hana berhasil singoh kubalek-balek. Buleuen 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen lheueh tameukawen. Na kadang meuhok inong tanyoe bak tanyoe, nyoe bék sagai awak nyoe tinggai kama awak nyoe, pantang awak nyoe tinggai kama awak nyoe. Meunyoe kamu Peuteun. Bék éh inoe peugah. Bék éh inoe. Éh barô. Kon kabi inoe hana kuku éh barô. Inong akan bak babah, inong meu'éh inoe, meu'éh inoe, ujoe éh ju. Aloh ju tem meu'éh inoe. Mak lôn, ah, dibanding nyoe. Dan lagi nyan tanyoe jeuet keu agam. Tak boleh kayak gitu. Beuseumangat, hana ibi. Dan jangan ceritakan tentang itu sama menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri. Sama lagée tameuludah watée. Peuteun. Jangan kita umbar aib dan tapi di depan orang nampakkanlah bahwa suami kita adalah Arjuna kita. Ya nyan. Dan tanyoe lakukan lagée nyan. Tabuka aib inong tanyoe bak ngon-ngon tanyoe. Tapi seminggu 2 minggu kemudian, nyan cit tarayum. Nyan cit likot ronda tanyoe. Ngon Aneuk muda nyan bunoe ngon inong. Lagée nyan geubuka pintoe, sigohlom tamong. Sigohlom tamong lam rumoh. Geukheun watée nyan bak inong nyan. Jeuet. Kah bék kawoe bak mak kah, lôn na kuwoe mak lôn. Kah bék kawoe bak ayah kah, lôn na kuwoe ayah lôn. Meunyoe teukeudi hana tanyoe singoh, tueng tupah tanyoe. Diri. Dah, tamong lam kama. Sibuleuen lheueh kawin. Tamong, kemudian lheueh nyan ibu bapak. Berjalanlah dia tinggal di rumah barunya selama 1 bulan. Bèk keureuja bangunan kah, gasa jaroe kah, teungoh keupeue lom, sibuleuen dua buleuen baru ka meukawen, ka lagèe tapak gaki, keupeue lom. Kon lagèe nyan bang lôn peureulèe, hana bisa doh, kon peulaén doh. Kamoe hana kamoe teurimong. Keluarga nyoe bang, kalau hana BOS, memang uang itu bukan segala-galanya, tapi tanpa uang kita akan sulit mencapai kebahagiaan. Yakin keu nyan? Memang péng kon segala-galanya, jeuet, memang péng bukan segala-galanya, tapi tanpa ada uang, Ya. Kecuali berani tamong lam laôt, pura-pura duek lam laôt na. Ramé awak nyoe lagèe nyan peulaku, ha. Sakai duek nong mandang-mandang, nyang kali. Nyan pri. Tapi kalau Pak Burhan dihilang, oh, habéh tu. Ong gura nyan. Jadi, maknanya begini, memang uang itu bukan segala-galanya, tapi segala-galanya kehidupan di dunia ini. Hana bisa. Uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya yang ada di dunia itu mesti na. Jadi udép meurumoh tangga hana péng, ma inong kon tincu babah ibarat nyoe. Tapi inong nyoe bunoe hana tincu, sampai bak saboh malam sebulan penuh dia tinggal, teuingat agam nyoe bunoe. Peugah bak inong, "Dek, rasa bang kon raseuki tanyoe kon inoe karena dikaju." Mapak cit. Umpama nyoe bahasa tanyoe, kadang raseuki bang kon di gampông nyoe bah keu bang. Meunyoe kana dua, baki kutinggai lom. Bah kujak mita ilèe. Akhirnya ibu bapak ka jeuet, ka jeuet. Nyan singoh beungoh bungkôh bu, berangkatlah seorang suami dengan diantarnya pandangan seorang istri. I gata tameudoa keu lôn meutuwah, ilôn pih kumeudoa keu gata. Gata beuseutia bak ulôn, lôn pih akan seutia bak gata. Sampai peugah lé inong watèe nyan, "Bang, apabila nanti di tempat pekerjaanmu kau temukan seorang wanita lebih cantik daripadaku, Bang, jangan kau lupakan istrimu yang senantiasa selalu berdoa kepada Allah untuk keselamatanmu." Apabila uroe menanti kepulanganmu di pintu ini, Bang. Oke, Dek, na masalah, ha. Mengangkat. Berangkat ibu bapak ya, sehari dua hari dalam perjalanan tak menemukan pekerjaan, 2 hari, 3 hari tak menemukan. Waalaikumsalam. Dari pane meutuwah? Lôn dari gampông pulan. Oh, ka keuneuk jak, lôn jak mita keureuja. Na keureuja bapak, Pak? Geukheun lé ureueng tuha, na. Pajoh bu, lheueh pajoh, baru peutupat masalah. Ho ka keuneuk jak seubeutôi jih, lôn jak mita keureuja, Pak. Na bak apa? Bak lôn na keureuja meutuwah. Tapi bak lôn na syarat. Bak lôn na keureuja, siuroe gaji 200. Kadang-kadang enteuk cuma tok 200. Kadang Oh, tu siuroe sibuleuen 6 juta, peue mandum. Lôn 6 juta situ, ya, buet nyoe. 3 thôn takeureuja ka jitawoe. Oke, lôn teurimong, Pak. Tapi na syarat meutuwah. Apa syaratnya, Pak? Pak peugah. Kerja denganku, hanjeuet kureueng syarat jih daripada 20 tahun. Teulée ya aneuk muda, ya. Teuadé bak kurusi. 20 thôn, Pak. 20 thôn. Jih nyoe, Pak, barô 3 buleuen lôn meukawen, Pak. Lé kuteupeue kah ban ka meukawen. Nyang kuteupeue kah lakée keureuja bak lôn. Meunyoe kah keureuja bak lôn, gaji kah dua Kureueng hanjeuet. 10 thôn, Bang. Jih nyoe, Pak, lôn pike lé, Pak, jeuet. Jeuet nyoe. Malam nyoe ka éh jih rumoh bapak, malam nyoe ka pike, beungoh singoh ka jaweueb. Malam ami teumike di aneuk muda. 20 thôn. Jinoe 30. 50 singoh. Ingat kamoe keu kakak-kakak, oh, ingat kamoe keu inong kamoe. Walaupun kami hidup serba mewah di seberang sana, yang untuk awak nyoe teuingat kamoe. Kon watée susah kamoe mantong teuingat keu awak nyoe. Ingin keu awak nyoe, ha. Nyang gob teungku lakoe lôn hana lagée nyan, pat that ada peue ma. Lakoe tho-tho deh. Wéh inong lôn, lôn sibagai lakoe, takot lôn 10 thôn meukawen laén. Tapi kamoe ka lheueh janji. Tapi janji awak nyan hana trok 20 thôn rasa kutinggai. Aki untông lôn, ya Allah. Tiba Han takeureuja peureulée 20 thôn, 200 siuroe. Sithôn 100, 360 uroe. 360 uroe kali dua. Kaya lé nyoe. Nyoe meunoe. 700, 700. Si M siteungoh leubeh jih 20 thôn ayo. Si RP dah buah singoh. Dari 20 thôn, aneuk sa, meusiuroe hana kureueng. Ka jeuet, Pak, meunyoe ka ureueng lôn keureuja, Pak. Jadi 20 thôn. Tapi, Pak, lôn keureuja ngon Bapak, bak lôn na cit syarat saboh. Na i kah peue syarat, na lôn keureuja bak kah? Keureuja lôn, Bapak na syarat, lôn na cit syarat saboh. Peue syarat kah? Gaji lôn, Pak, bék Ka lheueh kuetong beuklam. 1,6. Mak ék kah peucaya, Bapak? Mandum seumeuntara nyoe peucaya lé, dah kureueng-kureueng biôh. Aku terima. Deal, deal. Akhirnya bekerjalah pemuda ini, ibu bapak. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, peuet uroe, limong uroe, nam uroe, tujoh uroe. Akhirnya, 10 tahun telah berlalu, misé ka meusipeuet, janggot ka meutabu, bulèe idong ka mulai teubiet-teubiet, ôk ka mulai panyang. Hana peuduli lé jih beukeureuja, keureuja, keureuja mantong. Nyang pikeran watèe nyan bak inong, ék mantong, inong lôn keunan ék, ék. Cerita malam nyoe geuduek ju aneuk muda nyoe ngon bapak nyan. "Pak, Singoh beungoh, Pak, geunap 20. Ka tong. Nah, geukheun lé ureuëng tuha nyan. Jeuet nyoe, na masalah. Gaji kah kapak peusiap. Malam nyoe kacok, malam nyoe na. Cit ka lôn peusiap. Dan hitonganmu itu sama dengan hitonganku. Atau ku takkan menzalimimu, aneuk muda. Cuman, gaji kah jinoe ka na, meunyoe kacok jinoe jeuet, kacok singoh beungoh jeuet. Cuman bak lôn na saboh saran. Na saboh saran bak lôn. Singoh beungoh, gaji kah Nyek-nyek dak ureuëng tuha. Eh, peungeut tanyoe. Jadi pakon jeuet keu lagée nyoe dak, Pak? Hana tawaran. Gaji kau Sehat. Kuwoe kupeudong pesantren tadi. Kumita teungku, kubeuet tiep malam leubeh daripada sehat inan. Tapi aneuk muda nyoe meupikiran. Naseuhat, peue péng. Tapi perlu kau tahu nah, Bapak cok gaji siteungoh jeuet. Kheun lé bapak, "Nesa, meunyoe cok naseuhat hana gaji, meunyoe cok gaji hana naseuhat. Pilih antara satu, satu di antara dua." Sampai aku pikir je ilée nyoe. Tanyoe nyoe hana kucok péng inong lôn, meunyoe kuwoe cit teungoh peureulée péng. Lôn jak mita keureuja, janji bak inong lôn jak mita péng, nyoe hana teuma péng. Cok naseuhat, naseuhat padit dak keu naseuhat. Cok péng. Tapi duduk termenung anak muda ini, geukheun. Kiban neuk ka lheueh ka pike? Ka, Pak. Kiban, naseuhat peue péng? Geunyoe, Pak. Hana masalah, Pak. Jadi teuingat dong, Pak, padit boh naseuhat bapak jih keu meuhai dak yue. Putus, gohlom deal. Peue kacok naseuhat, peue kacok péng. Ka jeuet, Pak, naseuhat mantong. Tapi lagée nyoe, Pak, meunyoe kucok naseuhat péng, woe na ambiek woe, Pak. Ka ada kata nyoe. Lôn teurimong. Pak, keu nyoe naseuhat Pak mangat peugah bak woe. Nyoe woe nyoe keu. Nak, apabila kau ingin selamat pulang ke kampung halamanmu, nak, dalam kau berjalan, dalam menelusuri kau perjalanan-perjalanan kau pulang, nak, jangan sekali-kali engkau mencari tahu persoalan orang lain. Jangan sekali-kali meutuwah kau cari pakon-pakon dalam babah kah watée ka nak woe keudeh u gampông meutuwah. Nyang keudua, Pak. Nyang keudua, nak, jangan kau mengambil jalan pintas untuk menuju ke kampung halaman. Jamin keselamatanmu sampai ke kampung halamanmu. Nyang keudua, Pak. Nyang keudua. Nyang keulhèe, Pak. Nyang keulhèe. Jangan kau mengambil keputusan di ketika pikiranmu dan dirimu sedang dikuasai oleh amarahmu. Meunyoe gata teungoh beungèh neuk, bèk tacok keusimpulan bagah-bagah. Bèk na reuncana gata menyelesaikan saboh Prah teungoh beungoh. Teungoh beungoh mantong teuuem, prah lusa. Lusa mantong teuuem, prah buleuen ukeue. Buleuen ukeue mantong teuuem. Berarti kon ulèe kah teuuem, cit kah teuuem. Nyang keulhèe nyan. Nyoe kuteupeu nyoe na jadeh. Nibak péng mau tidak? Cuma-cuma. Nyoe cuma-cuma lôn jok keu kah. Até lôn dapur cuma-cuma 20 thôn. Kasih hèk lôn tulông ureueng tanyoe nyoe. Cok 5 juta salai pok. Dayu pasti pulang. Ni puayang lôn meunoe. Bèk lé nyoe, na peutinggai. Akhirnya ibu bapak geujak u likot ureueng tuha nyoe, geupeuteubiet ruti lhèe boh. Panyang-panyang, bibi nyoe panyang-panyang. Ruti bibi nyoe panyang-panyang, ruti buaya na ni. Ka lagèe igoe parang, igoe catok. Gulubum geusumpom ateueh meja. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Nyoe na perbekalanmu ketika kau pulang ke kampung nantinya. Nyoe ruti putéh untuk tapajoh uroe, ruti itam untuk tapajoh malam. Ih, watèe malam. Sabab nyoe cit ka pas takarannya. Pakai ambong, geukaleueng ju idéh. Teupancang-pancang lagèe tiang bendera. Ya, ya, ya. Panyang. Berangkatlah. Ada siap berangkat dengan diantar oleh pandangan seorang toke ketika itu. 5 hari dalam perjalanan ibu bapa, ruti nyoe ka mulai geupajoh biu-biu ruti. Di perjalanan ketika lelah, dapatlah dia menemukan satu perkampungan kecil. Namun, penduduk di kampung itu cuek mandum. Ujong toh, Pak, ka kalon sidroe kah bak ujong ah? Gèt, Pak, makasih, Pak. Sama-sama. Angkat. Trok keunan bak penginapan watèe nyan, jak bak kasir. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Na kama kosong, Bang?" "Padit boh peureulèe kah?" Tukang kumiet nyoe. Meunyoe tanyoe bang hana tem éh lé nyoe. Padit ongkoh bak teungoh beungoh kajok, meunyoe kajok nyan na kakah na. Angkat aneuk muda culok, nunggu jiculok-culok, akhirnya dia temukan prak. Pemuda ini akhirnya di tengah malam baru dia terbangun. Pakon teubeudôh watèe teungoh malam? Karena ada suara orang tua yang sedang meminta tolong di luar sana. Na sidroe ureueng tuha teungoh iklik-iklik diputa-puta lam manoe nyan ibu jigulé-gulé, geugulé-gulé. "Tulông," ikheun, "tulông, sakét dapuet lôn, tulông." Aneuk muda nyoe geubeudôh geujingeuk rot tingkap lah, mak, nèk soe nyoe. Ho cucoe. Akhirnya ibu bapak, pakon kadang nèk nyoe. Buka pintu, teringat kepada nasihat seorang toke yang 10 hari yang lalu pernah diberikan kepadanya. Ya Allah, kupatéh jih, peue kubantu nyoe, kubantu nyoe, peue kupatéh jih. Tuhan ho lôn, ya Allah. Tapi akhé cok keusimpulan lé aneuk muda, ya Allah, bah keu kucok nyan jih, meuhai dak kubloe. Meurutoh saboh. Beudôh aneuk muda geugrôp di teumpat éh, geukaleueng ju bantai ateueh ulée. Muka piôh inan tu. Tahék ka turak-turak inan muka piôh. Akhirnya ibu bapak tertidur anak, untung hana kucok péng. Meunyoe kucok péng dak si M siteungoh dak, meunyoe ka putôh ulée ngon badan keupeue péng? Adak udeb tanyoe mantong le péng tabloe rukok hana mulée, ijok rukok lé gob. Tanyoe le péng. Nyoe rukok samoe ngak, dak keu bak ureueng keudè. Nyang kon rukok geujok, ngon tong rukok di tanyoe. Alhamdulillah ya Allah. Untung, untung, untung. Kira jih untung ngon watée ka trok. Watée ka trok bak masa inan keu untung, nyoe sigohlom nyan tapeupopot nyoe. Hana mangat até. Cit ka lagée nyan jih. Hai kan? Pakon meulet tak kajak, pakon meulet tak kajak. Hai kan? Pajan tateupeue hana meulet-meulet nyang seulamat. Pajan untung. Bang kakak ibu tuan bandum, ureueng nyang preh hana mangat nyan. Tanyoe nyang keunong preh pih hana nyaman. Tapi ketika meulet tajak, sweeping ternyata di depan kita mulai berhenti, kemudian lewat. Lheueh sweeping, untung meulet kujak. Meulet, untung! Nyoe hana keumah lôn. Delay, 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 delay. Ada satu cerita dulu ya. Suatu zaman itu, ada bangsa kanibal tinggal di pergunungan. Jadi rajanya besar, raya panyang, itam, meubulée dada. Sup untuk dipajoh lé raja watée nyan. Nah, untuk dipajoh lé raja nyan. Ya, ya. Di dalam gampông nyan ibu bapak na sidroe aneuk muda buta. Lalé ban popo-popo keu Tuhan. Ngon Tuhanku, Tuhan hana adé, pakon keu jeuet lôn buta, ya Allah. Pane mak, teungoh-teungoh watée lagée nyan siuroe dua uroe lhée uroe, ngon-ngon aneuk muda nyan dibeureukah lé awak nyoe bunoe. Ma awak laén iteueng nyaréng, awak laén dipagab, ma nyoe pungo, nyoe bunoe hana deuh buta. Nyoe beureusi, iji galak nyang gleh-gleh. Trok keudeh aneuk muda nyoe na meulapan ipumano. Lé ipumano disabon, disikat lé aneuk buah, kemudian dipeuduek dalam kama, kemudian dijok makanan mangat-mangat untuk dipeusehat. Lagée tanyoe makan dagingnya. Gét. Aneuk muda nyoe bunoe ibu bapak pengawal, oh, dicok nyang buta. Sebab nyan nyang mangat cok. Icok dihila ju cit ka gleh nyang buta, kalau teugôt-teugôt, oh, imé ju keunan. Kalon lé raja. Buta. Buta, Pak. Ah, nyang buta peuleueh nang ju. Cok nyang laén dong. Nyoe, nyang intat u gampông deh, nyang intat. Hana mangat nyoe. Kureueng gizi. Buta, Pak. Cok nyang laén. Nyang gleh-gleh cok. Nyang gleh-gleh dibantai nan, meugrokong su rukong watée nyan di sampéng nyang buta nyan. Buta meututui, meututu. Watée nyan keu teubiet su nyang buta lam até, "Untông lôn buta, ya Allah. Meunyoe teubleuet ka seulamat lôn uroe nyoe." Pada beberapa hari yang lalu dia mengatakan, "Kenapa Engkau menciptakanku buta, ya Allah?" Pada hari itu Bila tanyoe menguntungkan, maka untunglah kita ketika itu. Jih nyoe cit nyoe bunoe untông na kucok péng. Ka beurangkat lagi. Sampailah 5 hari perjalanan ketika itu, 5 hari perjalanan sampailah suatu tempat. Di ketika trok bak saboh tempat nyan, ibu bapak, bak geulinyueng, bak idong na iboh, bak mata na cit iboh, hana ituho culok lé. Le dah. Lewat aneuk muda nyoe bunoe ngon ruti lhèe krek ditinggai, lhèe siteungoh teuk, dua nyang dua krek siteungoh ditinggai nyang jeuet Lai, mana kau? Tuwo gampông, Bang. Mana kampung kau? Ujung sana, Bang. Ikut kami aja kau. Insya Allah ikheun. Nyoe paleng bagah, Bang, paleng trép. 3 hari ubang sudah sampai ke kampung halamanmu. Teuingat aneuk muda, oh cit bagah. Karena teuingat keu inong. Mangat bagah, oh cit rot nyoe. Padum upah, Dek? Jok tayue. Muda ini teuingat lam peusan toke, jangan kau mengambil jalan pintas, Nak, walaupun itu dekat, tapi tak akan menjamin keselamatanmu. Kheun lé aneuk muda nyoe watèe nyan, "Dek, hana payah jak intat lé, Bang. Péng 1 juta kacok keu awak kah ju, ibang bah keu bang jak rot biasa." Hai tem meunurot paksa jak rot biasa mantong. Akhirnya ibu bapak 5 hari dalam perjalanan sampai ke satu kampung. Tanyong lé ureueng gampông watèe nyan, "Pakon kah seulamat? Hana lom ureueng nyang seulamat woe dari gampông pulang sampai ke sini. Adakah kalian bertemu tadi dengan orang-orang di sana?" Nah, ipakat lôn, kemudian hana lôn tem karena nasihat daripada toke lôn untuk jak tak mengambil jalan pintas, karena jalan pintas nyoe hana seulamat. Untông han taseutôt aneuk muda. Pakon? Karena orang-orang nyang seutôt-seutôt awaknyan Kebetulan sampai dia ke rumahnya, adik lôn tuan ban bandum ibu bapak, tepat di waktu Isya. Isya. Meunan trok u rumoh keunan dari jiôh na ot noet meunasah nyan, ikalon rumoh. Rumoh ka deuh, lampu mantong na. Di dalam mantong na panyöt. Inan keuh kalon, ya Allah, ka trok lôn woe u rumoh. Tapi ragu. Oh, inong lôn lah nyan peue inong gob. Nyoe kugeutok ju eunteuk ka kon inong lôn, itak lôn lé lakoe. Bah ku yang sedang tertidur di samping paha istrinya. Meututui, meuguyoe ruti nyoe. Kakak meukawen lagi nyoe. Janji mana kaprek tu. Nakai kan? Wati. Teungoh mumet-mumet, teucok balok. Ulabuih bandua. Muncak. Rot balek nyan, kemudian dia tret u likot bacut, inan na sibak bak kayèe, cit jih pula dilèe, maka 20 thôn ka rayeuk. Nyang keunyan bagi pangke. Ini kah nyang kupula awak nyan, no. Hidup ju inan, mo. Sampai beungoh ibu bapak, batinnya belum terasa tenang. Kemudian dipeuteun-peuteun, lagèe nyan ditubit mata uroe. Kemudian barulah dia sampai kepada anak, kepada. Watèe ka lagèe nyoe teuingat u gampông, watèe awak nyan kon teuingat u gampông. Tapi nyoe hana. Watèe teumong u dalam geusut ju ruti nyoe, nyoe nyang na bungo ruti coklat na. Ka sibuleuen bak rot. Muju ujeuen uroe. Bungo itu. Peugah bak aneuk, kacok teukin nyoe, ikat kai aboh ju ité dah culuk-culuk dangoe ité ya. Nyoe keunoe nyang na. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum cok teukin, ité kali saboh sapo, preh-preh koh, koh lé. Koh keu lé ayah watèe nyan. Teukin nyan ikoh lé hana ipajoh lé. Ibalek blah jih koh ma blah deh lalu. Peudeueng na nyoe saboh ramé juga nyoe. Cok peudeueng, si ngon peudeueng hana cit. Buet. Dia tahu. Ka trép nyoe. Pemuda ini adalah ibaratnya tanyoe nyang udép dalam donya nyoe, bang. Nyang nyoe tamsilan ya. Aneuk muda nyoe nakeuh tanyoe kakak. Aneuk muda nyoe nakeuh tanyoe abang. Roti itu adalah roti putih adalah siang, roti hitam adalah malam. Roti yang sudah kita lewati, siang dan malam yang sudah kita lewati, mustahil untuk kita bisa kembali menemuinya. Nyang ka habéh-habéh ju, nyoe umu tanyoe, bang. Perjalanan usia kita ditelan oleh hari dan malam. Kemudian ruti coklat nyoe peue teungku? Ruti coklat nyoe adalah amalan tanyoe lam donya nyoe, bang. Perjalanan teungku, perjalanan aneuk muda nyoe woe gampông nyan peue teungku? Perjalanan usia kita semakin hari semakin mengurang. Rumoh aneuk muda nyoe peue untuk tanyoe teungku? Rumoh aneuk muda nyoe nakeuh alam barzakh untuk kita, Bapak, yang suatu saat kita akan pasti pulang ke tempat kita itu. Aneuk ngon peurumoh inong nyoe lakoe nyoe bunoe peue teungku? Itu adalah Mungkar dan Nakir yang sampai sekarang masih setia menanti kedatangan kita. Nyoe istirahat. Walaupun tanyoe teungoh teungeut, pada hakikatnya kita sedang pulang. Pakon pulang? Semakin seiringnya waktu berjalan, usia kita semakin sedikit. Jatah umu 60, ka 50 tanyoe malam nyoe, bang. Tinggai 10 thon teuk. 50 thon nyang ka lewat kita pulang, pulang. Nyoe teungoh tahu. Zaman kita, yaitu alam barzakh adanya. Ingat, nyoe adalah lika-liku dalam kehidupan. Sementara yang ditemukan oleh aneuk muda nyoe sidroe ureueng inong ahli sihir, itu gambaran dunia, bang. Itu akan hilang, tinggal di dunia, kemudian kita sibuk dengan dunia kita sendiri, yang akhirnya kita tidak akan selamat sampai ke kampung halaman kita. Aneuk muda nyoe peue teungku? Aneuk muda nyang tukang preh ajak-ajak tanyoe nyoe, bang, tali permusuhan persaudaraan di mupake. Padahal dengan disebabkan dengan hal yang sepele. Bisa saja ngon sebab sineuk aneuk manok. Bisa mantong ngon sebab kadang aneuk tanyoe roh ijak, kadang roh idot lé adék tanyoe. Nyan jeuet keu pake sampai-sampai 3 thon tanyoe hana tapeugah haba. Terjebak kita di sana. Bila kita ingin selamat, apabila kita ingin selamat pulang ke kampung halaman kita, ke alam barzakh, hendaklah kita mengingat tiga pesan daripada toke aneuk muda nyoe. Insya Allah, kecuali barô jeuet na pakon polisi yang mereka yang mulia-mulia nyoe ingin menyelesaikan satu permasalahan. Dan pada mereka akan selesai satu masalah. Na ureueng meulo, mé kantô polisi. Polisi wajar menanyakan pakon. Pakon? Karena polisi ingin menyelesaikan masalah. Bila kita hana ingin menyelesaikan masalah dan bukan kapasitas tanyoe menyelesaikan masalah, bèk na pakon-pakon. Meunyoe keuneuk seulamat, bang. Dan apabila berkapasitas tanyoe menyelesaikan masalah, wajib kita menanyakan pakon. Nyoe imé ureueng meulo kantô polisi, hana tanyong pakon, bagi dapat selesai. Meulo, Pak. Meulo. Bapak meulo? Lôn meulo. Bapak meulo cit? Meulo. Hana pat tanyong-tanyong goe, Pak, hanjeuet pakon. Meulo, Bang. Lam gampông, ureueng tuha lam gampông ketika ingin menyelesaikan masalah, beuna pakon. Supaya na titik temu nantinya. Pakon ka meulo? Itampa lôn, Bang. Pakon ka tampa jih? Iludah lôn, Bang. Kah pakon ka ludah jih? Ijilek-jilek lidah lôn, Bang. Hai, bang. Pakon jeuet brôk that muka kah? Hana teuingat kuboh phon lah. Berarti inoe cok kesimpulan, berarti salah sangka. Silap. Lakée meu'ah. Lagée nyan, pakon bagi ureuëng yang ingin menyelesaikan satu masalah. Kita yang hana hubungan sapeue, cuman ingin tahu tentang aib saudara kita, dak jeuet bék na pakon kakak meunyoe tanyoe ingin selamat. Geuh nyan jih. Apabila umpamanya, sidroe-droe ureuëng kadang melakukan satu kesalahan yang di hadapan tanyoe, dan kemudian meunyoe nyan kewajiban tanyoe, pakon tanyong. Bék nanti aneuk tanyoe ibonceng lé aneuk agam takalon dak. Hanjeuet pakon-pakon dah kinali. Bonceng laju. Tewa aneuk tanyoe kajak ngon agam na. Oh, oh, mat. Kajak, oh. Oh, mat. Kajak. Kajak, mat. Membenahi dan berkapasitas kita untuk membenahi anak-anak kita. Kon maknai hanjeuet tanyong pakon seungab mandum. Demikian kita akan selamat sampai ke alam barzakh nantinya. Yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam kita beribadah kepada Allah. Bék ngon seumayang tanpa ada belajar, tanpa ada usaha sedikit pun. Meunoe seumayang han tatem, majlis taklim han tatem jak, kan seumayang-seumayang, ayat seumayang hana muoh tanyoe, rukun qauli hana beres, rukun fi'li juga tak benar, rukun qalbi juga tak pernah kita belajar. Tanyoe taharap peue watée nyan, meunyoe ka tatem seumayang kiban ka seumayang, Allah maklumi keadaan tanyoe. Kalau Allah maklum keadaan tanyoe, memang maklum, tapi kon nyan nyang geupeumaklum lé Allah Taala. Kalau memang demikian, Allah tak mengutus seorang rasul untuk membenarkan umat manusia dalam bersyariat di dunia ini. Maka seumayang wajéb meurunoe. Cara tueng ie seumayang nyang benar wajéb kita belajar. Ndak bisa saikana tong hanjeuet. Makai ureuëng nyang hana seumayang lam donya nyoe bang ada dua kakak. Pertama, orang yang memang tidak salat, maka dalam syariat dia tak dikira sebagai orang yang salat. Macam hana, apa kira salat? Cit hana sagai. Yang kedua, mereka salat, namun tak tahu tata cara fardu dan rukun, juga syarat mengerjakan salat mereka tak mengerti. Walaupun mereka salat, mereka tak dikira salat di dalam agama kita. Keu nyan jih bang. Ingat kan? Maka betapa banyak orang yang salat namun mereka bermaksiat kepada Allah. Padit ramé ureuëng nyang seumayang, tapi lagée biasa nyi. Seumayang ah. Ni seumayang, seumayang nyi lagée nyan ni. Mana teungku peugah gob teungku seumayang-seumayang ju, keu keugop, keu keugop ju nyan ni, kon teungku peugah nyan ni. Nyoe kon untuk awak nyoe, untuk ureuëng nyang hana seumayang nangka nyoe. Iji meutingkat-tingkat adanya. Iji meutingkat-tingkat ah. Ureuëng nyang hana seumayang cara peugah jih kiban, seumayang ju ilée, ubok-ubok ju. Hei, meunyoe tanyoe nyang kana sigoe-goe seumayang, oh kiban, peubiasa seumayang. Ureuëng nyang ka biasa seumayang kiban cara peugah, meurunoe peubeutôi seumayang. Iji meutingkat. Supaya mangat itamong. Ngon gade-gade ureuëng hana seumayang, tayue ju seumayang, ka meurunoe nyoe, meurunoe jih, meurunoe nyoe, meurunoe jih. Bék tuwoe tamong tarekat. Nyan iha haba nyoe, hayak aku. Tinggai nyoe. Nyoe kan lagée nyan, seumayang deh. Lagée nyan, nyang ka tem-tem seumayang, benarkan cara salat kita. Lagée nyan jih. Ka beutôi cara seumayang tanyoe, usahakan beukhusyuk tanyoe seumayang. Jibiôk-biôk bertahap. Tanyoe pun lahé dari mak tanyoe dilée, bang. Ka lôn ban bandum. Hana plueng laju, geulubub lahé plueng laju. Hana. Aa jih ilée, tiade-ade jih na ilée. Meunyoe na aneuk miet ban lahé plueng bidan-bidan meulinggai dan. Hana aneuk miet plueng lahé, ban lahé plueng peue? Bék bidan, ayah hai meulinggai. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Kemudian yang ketiga, bila kita ingin selamat dalam roda perputaran hidup di dunia supaya kita selamat, jangan menyelesaikan masalah dalam keadaan kepala kita itu dalam keadaan ulée dan dalam keadaan panas. Baik dalam bermasyarakat ataupun dalam berkeluarga. Nyoe beuingat tak, bang? Apabila lam saboh rapat, tanyoe teungoh rapat, na tanyoe teungoh na saboh pendapat, kemudian pendapat kita itu tak didengar oleh orang lain, padahal tujuan tanyoe gét, namun bak watée nyan mereka tak menerimanya. Mungkin ada sentimen, jangan permasalahan ketika itu kita selesaikan. Tapi pajan cit, preh lusa, preh lusa raya, insya Allah ketika refresh pikiran tanyoe akan mudah. Lagée nyoe cit lam keluarga. Dan tanyoe bang meunyoe lam rapat lagèe nyan cit. Meunyoe ata tanyoe tan ata gob tapatéh. Bèk ata tanyoe han ata gob han tadeungoe. Bèk lagèe nyan. Man bak abang kiban cit, pokok ikon lagèe nyan. Kon nyang keu meunyoe nyang paih abang kiban, pokok ilôn kon lagèe nyan. Ilôn hom, pokok ikon lagèe nyan. Nyoe meunyoe model nyoe lam rapat, mat ramé-ramé hila ti ulu aju. Hana jeulaih ya? Hana jeulaih. Kon lagèe nyan ji. Tanyoe meunyoe han teutuju tanyoe, peugèt pendapat tanyoe. Kon lagèe nyan ji. Cuma mangat pas, real, deal. Dah. Yang kedua, juga dalam permasalahan keluarga. Ketika tanyoe teungoh mupake ngon inong tanyoe bang, kadang-kadang tasaba siat. Ya Allah Tuhan, ulôn teuingat keu aneuk lôn, ya Allah, kusaba, kusaba, kusaba. Tapi mantong amarah nyan. Kusaba, kusaba. Taujoe putôh bak inong tanyoe. Jih teungoh seuuem. Bak watèe nyoe bang meunyoe teungoh seuuem pikeran tanyoe dak jeuet, jangan berusaha menyelesaikan masalah ketika itu. Pakon? Akibatnya nanti ketika istri kita melawan, watèe nyan keuh tanpa sadar mungkin kata-kata taleuek ditubit lam babah tanyoe. Ketika kita talak istri kita, yang menjadi korban anak-anak kita di kemudian hari. Makanya nyoe adik-adik dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bapak abang, teukeudi umpama tanyoe mupake ngon inong tanyoe bang, teubiet tanyoe siat ilèe bak keudè. Ka leupi-leupi tawoe, igunci pintoe teungku, beungoh singoh tawoe. Nyan ji, bèk tatom pintoe ju ilèe, sabab pakon, meunyoe ka tasipak pintoe leukang, pintoe singoh beungoh tanyoe cit nyang peugèt. Peugèt lôn pun laén. Ha, meunyoe tanyoe tukang sipak, tanyoe tukang peugèt, gaki sakét, bawot payah tabloe laén. Maka na peue ah. Leubeh gèt enteuk meunyoe ka igunci pintoe, geusuk ngon pintoe, seulamat, seulamat ya. Teubiet meunasah tanyoe na, bloe autan saboh bak keudè. Bèk itutuih lé nyamok deumam tanyoe. Ni kan ngaji mudah-mudahan tang udép ha. Bak galon na teumpat taéh. Beungoh singoh lheueh manoe-manoe, tameukupi bak warong nyan tawoe. Keu nyan, ujoe keuh. Teungku bak teungku peugah, meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah? Han peugah keu lé awak nyoe, mak kudeungoe lôn. Aséng dong. Nyan ji. Dan ada, nyoe lakèe meu'ah bang. Kadang-kadang na seulama nyoe tanyoe meukeuluwarga. Nyoe lakèe meu'ah bang yo, lakèe meu'ah bang, mungkin kadang na keujadian nyang sama lagèe lam ceurita lôn nyoe. Nyang pernah kita alami kadang. Na kadang seubahagian tanyoe keuluwarga nyoe lakoe ngon inong nyoe ka pisah teumpat éh kadang leubeh daripada 2 buleuen. Inong éh lam kama, lakoe éh bak dapu. Na, kemudian tamong lam saboh rumoh, watèe meurumpok kalon ho laén. Bu tanyoe iboh, kemudian kupi tanyoe iboh, imarit hana. Na nyang bang. Tatamong tanyoe lam kama iteubiet jih. Tateubiet tanyoe itamong jih. Taéh tanyoe inan igeusé jih bak dapu. Tanyoe hana trok até taéh tanyoe bak dapu, iék lam kama. Banci keu tanyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe posisi tanyoe lam keuluwarga kiban keuadaan tanyoe adék. Apa yang harus kita lakukan? Pertama, bungkôh bajèe meudua ôn bang, beurangkat tanyoe jak meuranto siat. Bèk meupayeuk-payeuk i rumoh. Bungung tanyoe kalon lé inong tanyoe. Gogo teuk muka tanyoe cit, gogo teuk jumoh tanyoe cit na. Peulom kadang tanyoe misé hantom takot. Ka lagèe tiku lagèe kakara. Jih nyan ni, cok bajèe meudua ôn, cok liweue meudua ôn, pasoe lam tas, peugöt paspor, beurangkat kita ke Malaya. Trok keudè, bèk telepon-telepon inong tanyoe. Keureuja ju meu-6 buleuen. Kana gaji tanyoe meu-5 juta idéh. Ingat oh, nyoe cara. Kana gaji tanyoe meu-5 juta idéh. Telepon aneuk tanyoe. Assalamualaikum neuk, waalaikumsalam. Nyoe ayah neuk. Ayah ya. Adék ka sehat? Alhamdulillah sehat. Bèk tanyong mak ai, meusikrek bèk tanyong mak ai, bah inan. Biasa ya. Nyan mak ai cit na inan ah. Ayah, mak. Adék ka sehat? Alhamdulillah sehat. Oh, keu jinoe yah i Malaysia nyoe, nyoe na péng biu, nyoe yah kirém, ka tulông kirém nomor rekening. Meunyoe hana ka tu'oh ka peugah bak mak ka. Nyang kalon keu jeureuneh maté. Bèk nyang tanyong mak ai. Bèk péng 5 juta kirém ju ilèe. Kemudian bèk telepon-telepon beuna 3 buleuen. Peuteun. Teuringat nyoe peuteun. Nyan dalam jangka 3 buleuen si ai tanyong bak aneuk nyan, "Telepon ayah kah, ayah kah, telepon ayah kah." Hana mak kami suami ya. Ukeue, 3 buleuen, 4 buleuen ukeue baru telepon. Tanyong mak i sikrek nyoe. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Ayah. Assalamualaikum, Neuk. Waalaikumsalam. Bah, Neuk, sehat, Neuk? Alhamdulillah sehat, Yah. Adek? Adek sehat cit. Ho adek? Adek ka jak beuet, Yah. Mak kah, Pak? Ni si Nai na. Mak dek ho ka jak na, Mak? Ni na. Mak kah sehat, Neuk? Nyang keu nyan, ya, mak kurang sehat, ya, sakét ulèe, mak, ulèe peuet-peuet, sakét peuet-peuet, ulèe lagèe umpung cicém, ya, mak. Koyok nyan biu, nanu, nanu biu, ulèe peuet-peuet, kan bulan dia, di pasal sakét. Inan keu tapeugah, Neuk, bèk kah peudiyeu mak kah sakét meutuwah, ya, hana inan. Nyang tukang kalon kah nyang keu mak kah. Nyoe na yah kirém péng biôk meutuwah, ka jok péng bak mak kah, ka yue meuubat mak kah. Nyan kirém péng 6 juta péng, peunak su ibloe lé mak kah, bloe ju. Kah peunak su ka lakèe bak mak kah, inan keudeuh jideungoe. Ai, sayang, ai, undang-undang na. Nyan pane na? Ukeue singoh ka jui lakèe marit jih. Tawoe 2 thôn u lukeue. Ama, na lé, ya. Kalau kenyang-kenyang ke bak pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka selamat, ya. Ijih bang, untuk peureuloh nyoe mudah, tapi untuk memperbaiki butuh proses yang lama untuk supaya itu jadi baik kembali. Bukan semudah kita membalik telapak tangan, tidak. Maka geutanyoe meunyoe beungèh lagèe inong bak mak, kan ka 2 buleuen, 3 buleuen pih tateumpat, jak meuranco, jak meuranco. Inan, di paték. Pulan ilam. Trok u paték telepon keunoe gampông. Nyoe ka kujak. Na ka rasa kah? Na ka rasa? Na ka rasa? Meunyoe model nyoe kon antu, burông tujoh ilak bak inong nyoe. Iji kon lagèe nyan cara. Biarlah masa yang mempertemukan kita. Biarlah masa yang mendinginkan keadaan kita. Cuman sabar. Kuncinya mesti sabar. Nyan dong. Sabar, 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 sabar. Dia nyai ji. Nyai meukawen laén, Teungku. Kiban nyai meukawen laén, inong tanyoe. Ijih lé keu lôn, Teungku, na agam laén, Teungku. Ma meunyoe hana tacre bagi meukawen, asing dong. Dipasah lôn, Teungku. Jak kantô keuluwarga. Ijih meunyoe pasah nyoe na syarat untuk sah pasah tu. Meunyoe tanyoe na tajok beulanja, kemudian tanyoe tawoe na, kemudian dia nusyuz kepada kita, bagaimana peugah? Peugah lagèe na. Dan kalian kakak, ingat tau, di malam Isra wal Mi'raj Nabi, ketika Nabi bermain ke neraka Allah Subhanahu wa Taala, watèe nyan Nabi ban meunan tamong lam nuraka, deuh geukalon lé Rasulullah sidroe ureueng inong babah luwah tujoh hah, lagèe babah rot. Tujoh hah. Luwah babah. Bibi ka lagèe ban moto. Lagèe pacat droe nah. Bayak-bayak ka teuhanu. Kheun lé Nabi Jibril, nyoe peue Jibril lah? Nyan Muhammad bibi. Bibi peue Jibril? Bibi biet-biet nah. Soe bibi nyoe Jibril? Itulah gambaran daripada mulut umatmu Muhammad, seorang perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Biôk-biôk taleuek jih lé. Sayang lé, taleuek jih lé. Puwoe lôn bak mak ngon ayah lé. Taleuek meurandô ke baru itu. Bèk, bèk lakèe-lakèe taleuek. Nyan nyan jih, peuteun. Ayo tanggong nunggu beuo dak lakoe lôn nunggu, oh, beuo tunggu am nyoe beuo nyan laén. Ha, nyan laén nyoe beuo. Sebab wajib bagi kami memberikan nafakah kepada kalian. Wajib kamoe mita teumpat éh, kamoe bloe bajèe keu awak nyoe, wajib kamoe boh teumpat tinggai keu awak nyoe, beu mampu kamoe. Nyang layak untuk teumpat awak nyoe tinggai, nyan keuwajiban kamoe. Geuh nyan. Jadi, untuk nyoe pengadilan na nyang dia. Maka ya bang lôn mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mudah-mudahan lhèe boh nyoe ibu bapak. Bunda ingat noh, jangan menyelesaikan satu masalah dalam keadaan kepala kita masih panas, kemudian jangan mencari jalan pintas untuk supaya kita bisa semangat ibadah, kemudian yang keulhèe dak jeuet, jangan mencari tahu gimana keadaan orang lain supaya kita bisa selamat sampai ke alam barzakh kita nantinya. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan Tanyoe nyang mantong udeb ketika kembali kepada Allah singoh dalam keadaan selamat sampai ke tempat transit kita di alam barzakh dalam keadaan selamat. Amin ya rabbal alamin. Kadang silap bak lôn marit ibu bapak, tupeh hati lôn lakée meu'ah beurayeuk that meu'ah. 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Nyoe kadang gasa narit lôn tuan, nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biuk nyan tabeurangkat jua na peue-peue. Mana peue duek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asa'a ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduk pun link jih video jih. Bencok. Nyoe, Bang. Bak YouTube. Ya. Nyoe lôn live FB nyoe. Oh. Kan bila cok bak YouTube pun nyang link-link meunoe nyang video jih. Nyan cit. Tasek. Nyan cit. Channel pun Dharma Jalani. Ya. Nyan. Ha. Kok hana judul pi ceramah di rukoh kan nyan. Tasek. Hana neucok bak nyan tu. Bak link. Ya, Bang. Apa? Neucok bak link nyoe tu. Oh. Ya, ya. Ha. Ku Dharma? Ya. Bak channel lah. Dharma Jalani. Ya, ya. Dharma Jalani ya. Ya, ya. Bak channel lah. Ya. Cuba dah bak YouTube lah.